Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po di kaya katampong pasariling kapagnasan kaniting misa. Daraon tala naon po ding makatoki. Kapasalamatan king Aldodong kay Baitan di Scarlett Reyes, Howell Manarang, Agnes Canlas, Janet Borja, Patricia Janet Borja. Para king karelan 62nd wedding anniversary di Rodrigo and Pilipinas Urbano. Good health, Jojo Macabali. Para king ligtas ng pamaglakbing Cathy Arsadon. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Larry Sarmiento, Princess Joy Canlas, at Angelo Bonus. Para king ilananggang kapainawan ding kaladwa dari Domingo Senior, Cecilia, Simeon, Jan Ardi, Antonio, Luisa, Eliseo, Franklin, Abelardo, Alfredo, at Victoria. Tala katampon makiabi aking dalita pamuklat. Kilagyan ng impampo ng anakan po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya ka antimorin. May payabak po, morning. Anting may kakapatad, banta mong abiyabing matampang ganap ngayon, kaniting banal kapag masusyan, sisyan talapat taminan ding kasalanan tamo, aniran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang manaya king mapagpakumbabaming pamakyagom keka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang may gitpa kang Solomon, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang panibataning kaligtasan ding taong makatuliran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, aking pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kapamilataning upaya ning kekang espiritu, kitman moring puso ning kekang tapat abalayan, king kalam ning lugod para king metong at metong.
Pakiramdaman mo sana ring panalangin ming yampang para kalingkekeng kamag-anak at kakalaguran. Pagkaluban mo sanang sikanan, king kaisipan at katawan, banking dali sa lugod, ato paranda ing kaburian mo. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, panggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tao po, king amano ng Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta, Milkeas. Pakiramdaman nyo ing dalom na ning Ginoo, laban king Israel. Talakad ka o Ginoo, at ipalad mo ing dalom mo. Paramdam mo ka ring bundok at bundok-bundukan ing sasabihan mo. Ika yung bundok kaya langangan ng pundasyon ning yato, makiramdam ko king dalom ning Ginoo. At inyang dalom ing Ginoo, laban ka ring taong kayang pinili. Sabyan ng ngeni, ing bibintang na, laban king Israel. Nga nang sasabi ning Ginoo, memalen ko, nano ing depat ko kaya kayo, meging pabayat kuwari kaya kayo. Pakibatan yu ko, liwal da kayo ibat Ehipto, at inanguking pangayalipan. Tinubod kay Moises, Aaron at Miriam, ban manimuna kaya kayo. Nano ing edala ko king Ginoo, ing Diyos ning banwa, potang samban ke. Pagdala ke wari ka ring baka, apabanwa na tuwa, ban maging ayin kong durulukan. Tumulaya kaya ing Ginoo, nung pagdala kong libu-libong tupang lalaki, o larong olibo, ayalang tuknang mamagos. Idawon kaya ing pangani akong anak, ban mamayad king dakal kong pamikasala. Ali, sinabi na ning Ginoo kaya katamo, nung nano ing mayap. Ing panenaya na kaya katamo ya ini. Daptan itang matulid, ipakit ing lugod, ae kukupas, at mibiyebye king pamagpakumbabang pamikatagon king kaya katamong Diyos. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. ing pakibata mo, king taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ning Diyos. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Tipunan nyo la ring taong tapat, ing balen, ang makikasundo, kambening karelang ayin sakripisyo, ing banwa papasyag na, king ing Diyos makatuliran niya, ya mismo ing ukom. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Era kapanyabianan, ulining ayin mo, oring ayin na durulukan, aparating darawon mo kanako, dingke kang lalaking baka, kula kailangan, ni metong mangkambing, king kang kawan. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Nanong matulid yung manggit karing kakong kautusan, ala kong matulid, ban ing kasunduan a kaya kayo yung pisabian, uling kaya kayong tatanggian, ing itulid ke ing kaya kong dalan, at sa sakwil pati kakong kautusan. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Daraptan nyo yan, uling eko bubulad, balayo, king kalupayo ko, dapot ngeni panyabianan dakongan. Ban ka kong malinawan, malingke akong depatan, ing ninuman mi dawon ayin kapasalamatan, ako ing keyang parangalan, ing ninumang mabibi makatuliran, kako tinggapyang kaligtasan. King taong makatuliran, ipakit ko ing magligtas ng upaya ng Diyos. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Alleluia,
Saupan mo kung kakulang ay intindihan, ding kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Ang ginuman tabi kay kayo, at kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita pangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Kanita, ding mapila na eskriba, ding mapila na pariseo, ngarang migsalita. Maestro, pakita na nyo kaya pong meto nga mala. Dapat nga nang may kibatesos, karokda, at kayo landang Diyos akatawan ding tao ning kasalukuyan na panahon. Adonan nyo kung meto nga mala. Ala, ing bukod mong mala, amyabeke kayo, ing mala ning propeta Jonas. No makananong Jonas, may natili yang atlong aldo at atlong bengi king dungos ning asan abalyena. Makanya niya namang manatiling atlong aldo, ampong atlong bengi, ing anak ning tao, king lalam ning gabon. King aldo ning pamanukom, talakad na ring tao Ninibe, at pamarsalanan da kayo. Huling ila, pepayin tulot la, karing karelang kasalanan, pepayin gulot la karing karelang kasalanan. Inyan din damding menaral Jonas. Sasabihin ko kaya kayo, keti atimpang maigit kang Jonas. King aldo ning pamanukom, ing reynang ibat king mauli, talakadya, at pamarsalanan na kayo. Huling miglakbeya alos sibat king kasumangid ning yato, bayang makirandam king kabyas na ng Solomon. Sasabihin ko kaya kayo, keti ating meto nga mas maigit pa kang Solomon. Ing mayip ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, makirandang tao pong ini king homilya. Morning ulit. Hindi po pumapalya yung mga young ones sa pagsimba. Hindi nababawalan. No? Yan sinyalis ng pagiging matured. No? Hindi lang sa edad, kundi sa pananampalataya. No? Kaya dapat doon pa punta ang direksyon ng ating pananampalataya. Yung maturity. No? At incidentally po rito sa ating ebanghelyo, ito yung mga pariseo at mga eskriba humingi ng tanda. Hiningan ng ID ang Panginoon. Humingi ng patuto na siya ang tunay na Mesiya, na ang tunay na sugo ng Diyos, na ang Kristo. Hiningan siya ng pureba. Gawa ka ng isang milagro, siguro, para maniwala na kami sa iyo. Milagro. Pero ang dami ng ginawang milagro ng Panginoon. Pero ika nga, sa isang taong di naniniwala at ayaw maniwala, walang sapat na milagro ang sapat na para maniwala, ang ayaw maniwala. Pero tunghayan po natin ito. Kasi dito parang ulit inilalabas ng Panginoon ng sasabihin ba nating sama ng loob, okay, yung lungkot niya, yung nararamdaman niya na sakit loob. Hindi ko alam kung paano ko i-picture yon. Kasi nabanggit niya rito yung panahon ni Jonah. Ano yung panahon ni Jonah? Ayaw man mangaral ni Jonah eh. Actually,
umiiwas siya kay Yahweh. Pero ika nga, pag si Yahweh tumawag, tukyan-tukyana ka. No? Hindi kanya tatantanan. Pag tumawag si Yahweh, hindi kanya tatantanan. No? At yun nga, no? Sa pag-iwas ni Jonah sa pangangaral, sumakay siya ng barko. No? At doon sa barkong yon ay habang nasa kalagitnaan ng paglalayag, biglang lumakas ang alon, bumagyo. Kaya nagtaka yung lahat ng mga nandoon kung anong nangyayari. Siguro mayroong salot sa atin, sabi, mayroong isa sa atin na siyang dahilan kung bakit nagkaganyan ng panahon. At nag-volunteer yata doon si Jonas. Siguro ako, sabi niya, kasi umiiwas ako kay Yahweh. Kaya yan po, siya ang hinagis doon sa dagat at nanahimik. Samantala si Jonas, kinain ng balyena for 3 days and 2 nights. Nandoon siya sa ng balyena. Kaya habang nandoon, doon nakapag-isip-isip si Jonah. Kaya nung pagluwa ng balyena sa kanya, doon siya nangaral. At sumunod din siya kay Yahweh. Nangaral sa Ninive. Naglakad sa Ninive. At alam niyo, nangaral lang siya ng gano'n na magsisi kayo. Kasi pag hindi kayo nagsisi Ninive, wawasakin ng Diyos ang bayan ninyo. Yun lang, naglakad lang na nangaral na gano'n. Yung hari ng Ninive, siyang unang nakinig sa paanyaya at aral ni Jonas. Nagdamit ng sako. No? At ang buong kaharian, yun ang kanyang instructions na lahat ay magsisi. No? Kaya ito yung binanggit ng Panginoon kasi walang ginawang milagro si Jonas. Walang ginawang kababalaghan. Simpleng nangaral lang sinabing magsisi kayo, kundi wawasakin. Kaya sabi ng Panginoon, mayroong mas higit pa kay Jonas ang ngayon. Pero ang bakit di nila nakikita? Buti pa yung mga tao ng Ninive, para sinasabi ng Panginoon, hindi man humingi ng mga tanda, hindi man humingi ng milagro kay Jonas. Pero pinakinggan ng pangangaral ni Jonas. Sabi ng Panginoon, mayroong mas higit pa kay Jonas ngayon. Pero hindi pa rin kayo naniniwala. At maganda pong pagnilayan yan. No? Kasi baka tayo rin tulad tayo ng mga Pariseo at Eskriba, na matigas din ang ulo natin na humingi pa rin lagi ng tanda at sinyalis galing sa Panginoon. Sa pagmamahal niya, kung tunay siya, kung totoo ba siya, yung ganyan. Kaya maganda po yung ng Vatican II. Yung Vatican II, doon munang narinig yung salitang signs of the times. Yung matuto tayong magbasa sa mga tanda ng panahon. Kasi sa mga tandang ito, dito pinapaabot ng Diyos ang kanyang mensahe. Dito pinapaalam ng Diyos ang kanyang buong gustong ipaalam sa tao. Kaya tayo po ngayon, naniniwala tayong nangungusap ang Diyos sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Ito yung kanyang mga tanda at sinyales sa gusto niyang ipaabot sa atin. At ito nga pong pandemya, ano bang sinasabi sa atin ng Panginoon? Itong mga nangyayari ngayon, ano ba yung gustong ipaabot sa atin? Hindi kailangan mga extraordinary o supernatural na mga bagay bago natin ma-pick up kung anong gustong ipaabot ng Diyos. Yung mga nangyayari lang ngayon, dapat alam nating basahin at bigyan ng kahulugan. Kaya ito po yung ating panalangin ngayon. Sana nga, sa dami ng mga nangyayari ngayon, sa ating pananampalataya, sa mata ng ating pananampalataya,
ay mabasa natin at makuha natin ang gustong ipaabot ng Panginoon. Well, halimbawa lang po, no? Sabi ng marami, kaya nangyayaring mga ganyan pandemya, kasi nagpapaalala ang Diyos. Ang tao kasi naging masyado ng materialistiko at masyado na ng lumayo sa kanyang lumikha. Iba na ang kanyang mga priorities sa buhay. Kaya ito'y pagpapaalala ng Panginoon ng magbalik loob, ang bumalik sa mga fundamentals, basic, mga primary, mga mahalaga. At ang pinakamahalaga nga po rito ay ang relasyon natin sa Kanya. Yan po'y narinig ko sa maraming mga nakukwentuhan ko. Pero para sa kanila, ito yung pinapaabot. Ito yung tanda. At sa kanila, ito yung kahulugan ng mga nangyayari. Well, tayo po, let us continue reading the signs of the times, na kung saan tayo inaakay ng Diyos para ipaalam niya ang kanyang kalooban. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At tayo dumulog sa Panginoon na hindi nawawalan at naubusan ng mga pinapadalang tanda ng kanyang pagmamahal, ng kanyang pagkikayat ng pagbabalik loob at pagtalikod sa kasalanan. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, ituro mo kayong parating tutupad king kaburian mo. Ginoo, ituro mo kayang parating tutupad, king kaburian mo. Para ka ring sablong obispo at pari, parati sanang maging talapatutu, king amano at dapat, king mabiye at mayupaya ng amano ng Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayang parating tutupad, king kaburian mo. Para ka ring sablang pamuntok ng gobyerno, kapilan man sana, ero pagtaksilan, ding karelang sasakupan, kapamilat ang ding batas, ay maging sagabal, king pamagkamit daring biye alanganga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayang parating tutupad, king kaburian mo. Para ka ring maniwala, king ing kapalaran, ning tao, mapupupusya, king kamatayan, ning katawan, may pagkalubsa na karela, ing sala, ban akit da, ing kang Kristong malyariyang dasan, ing biye alang kapupusan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayang parating tutupad, king kaburian mo. Para kaya katangan, atok yan taya sana, ing padron, ning kapamintuan, karing sablang posisyon, ama kaya makapayalalam king upayaning biye, ibiye ng Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayang parating tutupad, king kaburian mo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Iba, ing pamaniwala kang Kristo, at ing pamanupad king kayang amano, ing pamagkamit king bielanganga. Gawan mo kayang mapamintu king kayang amano, antimonong makanano yang may mintu king kayang kaburian. Ya ang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Makiabetang po king dalit king pamagsadya karingayin. Lingke kami
pakamalang kapatid, baniting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sana ng Ginoo itindaon karing gamat mo, king kapurit ay kay ligaya ng kiyan lagyo, king kay kataming kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, pakadulan mo rin kekeng kamag-anak at kakaluguran. Para karela, iyampang miya iting sakripisyo ng kapuryan. Yating banalaayin, akam tanda sana para karela, ing saw ning kekang bendisyon. At idala nala king tula ng alangangang ligaya. Adon mitiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabiya kay kayo, At keka antimurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa, Diyos king alangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Kaya binayo mo isablang bagi, at dininam mo king ang dake king kaganapan na. Bisamat Diyos ya, linubas na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinita, may parangalan niya, baboning sablang lelangan, at meging pagmulanan ng bielang angga, karing sablang susuyo kaya. Nya kamberin sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ni kekang ligaya alantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos sa may paya. Bibnuya ing banwa ating yato, king kekan ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang kinagyuning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibatan ng sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunet binyene, karing kayang disipulo nga na, kunanyiti ko nga at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na, kunanyiti ko nga, minom ko kaniti. Itiing kalis ng kanakong daya, ing daya ng bay talanganggang tipan, ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyangin, igaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyo binam, may biyaning anak mo, daram ya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, at Florentino ake kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman di kapatid ming pepainawan at maninayang sabing miye, lalo na di Domingo Senior at Domingo Junior. Ading aliwapang mayangon na biye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimbal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purienta kat paligayan,
kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalantang mit mong kapanaligan at laguting ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami at suka banwa, misang banyi lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi paminto ning loob mo, ketisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasada kaya kami. Ang makaya paisaw kintukso, nanigabos mo kami, kisablang marok. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan, king panabon mi, bangking kasopan ng kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panatan ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. Ulin kaya ka ing keriyan, ating kaypayan, ating ligaya, manggamon king alanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, ning kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kayong iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana ang kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tangin ng mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po. Kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, yung nilalako king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws, king apunan ng kordero. Ginoo, ek matampan tanggap kaya ka, dapat agkas ng amano mo at kumayap na ako.
bigo ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakot sa bawat puso, uhaw sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karimpong kaya beming sisimba kin live streaming. Siklod tamo ban pangadyan ing dapat ning espiritual apa makinabang. Itangan po, O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pag nasan ko, intanggapan da ka. Dapat pauli na ningening pinandit, era kaatanggap king sakramento, umiyaka mo mang espiritual kening puso ko. Kakaulan na ka, bala mo mawari at ka ka rin. At pakisan metong ken lubusan ing sarili ko kaya ka. Mo sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Amen. Oratio Imperata. Itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitatukan maninton panulo, para kaniting sakit at mampat king pakakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangkabos mi, karing takot mi. Pagkalamoy ti, king kapamilataning ginaming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang po magari kambe mo, king kametong nga ning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na ay ni Diyos. Mo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulanan mi,
Nunia bagkus mo kami ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunumanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iking tatanggap karating banal na misteryo, ipanalangin mila rin keking kamag-anak at kakalaguran, abinye mo kaya kami king lugod. Patawaran mo rin kanilang kasalanan. Pagkaluban mo sana nga lang patanad asikan ang loob, at patnabayan mo kaya kabaning biyera, ang kakingaldo ay kami, kambiring sablang sinuyo kaya ka. Makapagsaya kami arapan mo, manggaman kingalanganga. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo. At kiko antimorin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipahin tuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Mayari ng kiyakatang kapag masusyan, amihatanin ng luguran ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Hinihiling ng bayang malayang awit ng papulit pasasalamat ang Panginoon ng ating paglaya muling nagpatunay ng pag-ibig niya. Nakita ng Panginoon hirap ng kanyang bayan, mga kaaway kanyang nilupin, kanyang iniligtas itong ating bayan. Hinihiling ng bayang malaya, awit ng papurit pasasalamat ang Panginoon ng ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig niya. Maya Poros kaya kayo nga po, dakat pong salamat, magandang araw, marami pong salamat. Mimingat kayo po, ingat at all time.